mia dome gbã elabe mía me tɔ ya tsitre ɖe mia gbɔa, míegblɔ na mía ɖokuiwo be ɣeyiɣi yɔ me míwo wòɖo mía dzi be míaɖu MP-a, ɛɛ megale abe tsã ene o. Ta edze be míawɔ dɔ asi nanɔ asi me. Ne me nane wɔ ma, Kwame vi kple Kwame gatɔwo katã wovana gbɔnye. Nenema kee ne woxɔ nane wɔ ma, nye hã edze ye wònyo be mage ɖe wo dome. Kɔ kpe ɖe eŋua, abe ale dua nanye enea, míaƒe dekɔnunyawo ɖewo dzɔ dzi nam ta. Ne wo dekɔnu be azã ɖum le afi aɖe koa, edze ye wònyo be nane vovo le ŋunyea, mate ŋu age ɖe mia dome. Magblɔ be ehea ehegbe wòdona. Ye alee tɔgbui ƒo nu fia dowòe zɔ na mí do ehegbea ado tuia. E, e, ewɔ nane le eme na ame ale gbegbe be edze be magasrɔ̃ ʋeʋẽ aɖe kpe ɖe eŋu ta tɔgbui akpe na ɔ. E, evelia nye be, e, Kwame gakpe eka fe vi ɖe. Ɣeyiɣi ya me mí lea, míabe dzidzɔ wòanye be yewoɖo mía dzia míawɔ dɔ wòawu eyɔ amewo wɔ hafi míeva. Gake mele nenema o. MP ƒe dɔwɔnue nye be kɔmɔfa nanɔ vava. Gake amenuvenu, eh, nublanuitɔea, yewoɖo mía dzia, eh, ewɔ abe etu fɔleli. Enya magava le edzi o. Ale be mífu vi aɖe kpem gake eyi míate ŋu awɔ tso eŋuti gbɔa, ye nye be míade asi ŋudɔfiafia tome. Ta ne àɖo ŋku dzia, mía ame etɔ̃a katã míwɔ le míaƒe constituencywo me. Míaƒe gbedodoɖa nye bena ega nagava wu ma ne míate ŋu ayi dzi, elabena ega le avɔ to na nyɔnua ye viwo te nɔ sukuxɔ me. Míaƒe didzie nye be miaƒe viwo, ɖeviwo suetɔ yiwo le mía gbɔ gbã, woatɔ nava nyo wu míawo mía tɔ. Eye ne miagaɖo ŋku edzi bena gayime atsiaƒu do mo ɖe ɖe mía ɖe mo dze do mo ɖe mía gbɔ fũua, ɛ míwɔ dɔ asi nɔ asi me be ŋka míakɔ wɔ akpe ɖe dua ŋu hã. Mía gbedoɖa be ƒe ya ɛ nawu bɔbɔe ɖe atsiaƒu nagado modzaka na mí o. Ne ega vi ya susɔ ɖe mía sia, míate ŋu akpe ɖe dua ŋu. Ke akɔ wu nua da akpe ne dua dza katã. Magblɔ bena. Nye magatso mɔkpɔkpɔe anyi ba ne míate fiawo, efiwo katã le aŋlɔnyigba dzi be edze be ɖekawɔwɔ nanɔ mía dome ale be keta alo aŋlɔnyigba nakpɔ tutu ɖe edzi. Emawo koe awɔe be míakpɔ ŋka tutu ɖe edzi. Eya ta metso mɔnukpɔkpɔe enyi ba no be no na ɖekawɔwɔ nanɔ ŋlɔ me, no na ɖekawɔwɔ nano aŋlɔ afia ɖe anyigba, no na ɖekawɔwɔ nano vota me tsa ŋutɔ katã me be míakpɔ tutu ɖe edzi le ɣeyiɣia me. Azãe loo, míato miekpɔe de dzesi be míamewo ke le sɔ takpekpe ma, miakpɔe nyitsɔe be míato míaƒe finance minister Míekpɔe de dzesi be eŋu moyinyi ɖe ɖoɖo ŋu o ta míawo ke mesugbɔ le sewɔtakpɔ ma, mía move motion be mía impeach ahaɖi ɖe le office be edɔ yi ke ale wòdua kplɔ mɛ meyiyim ɖe nyonyo ŋuti enyuitɔ ŋu. Ɖeko ma atsɔ mɔnukpɔkpɔe agagblɔ be azãɖu míele gake menye politics wɔm míele o gakea edukɔ me sesẽm. Mí katã míenya be dukɔ me sesẽm. Egbea be be maƒle mɔlu kotoku ɖeka wobe 500 Ghana. 2016 na mɔluɔ 1120 kple 150 ye míeƒle mɔlu 25 kilo. Gake egbea mí katã míasi ame yi ma. Míasi ame yi ma. Asi ame ɖe le ko wòle. Esese ma. Ami eke kufo galɔn ami ma míedzadzra 120 egbea míeŋu ƒo ma. Ele 480, 500 mo. Oh, wobe gadze dzi 700 Ghana. Azai lo. Amini ke mi lo baba ba shame ina mi ga ƒle fie. Esugbɔ. Eble gba ɖeka egba ne ma ƒli 12 cedis o. 15 cedis. Naga tu 5 cedis ele nani. Ele 17 cedis. Evɔ 2016 na eble gba ɖeka 3 cedis mi.